Kolkata wo taoh wo ED rao thanngnai 2016 bosi yo rang sláimo no tui ye taoh wo brao uchih ha todonto khe nai nai. Hing khe abo rang sláimo ni bsing yo desh ni joto gbangma rajyo ni rang nang poicha nang rao, brao abo rang sláimo no ma bekhe bekhe slái abo no brao RBI ni lekha deing yo khe brao tuithi ye nai nai hing ye ED ni khobor deing yo sa ye mai ha. Pakistan ni Pradhan Mantri Shehbaz Sharif bung miya Sonibar ni sal wo Pakistan ni Harvard University wo bung kau laruh ha. Abo kau laruhmo ni jora wo The International potrika ni kau ni motei wo khe bung samo tong ha. Bung sa ou aro, India bai Pakistan taoh wo jugeha ni kthalai ye tongma jora no chung nai nang ha hing ye bung sa ha. Mangmi hing khe, India bai Pakistan international bai UN ni je resolution soimo ni jora wo se Kashmir tre aro zaga wo ni tui ye se kau bangmo tong ou hing ye bung sa ha. Hing khe abo no resolution no tui ye tong bo se taoh wo kchang kchang khe tong ou hing ye pho sa ha. Hing khe abo bini kau no tui ye no India ni Prime Minister pho sa ha. Mangmi hing khe, India bai je Pakistan taoh ni ya, je Bharot bai Pakistan kaohlaimo ni ching yo sotru ongmo taoh ni jora thaoh ya khou. Khe abo no hamri ni baoh ye India le juni kaham khe se kchang bai khe tongna hing ye kau Pakistan no hoih ye tong ou hing ye India ni deing yo pho sa ya ha. Akhe abo no hamri ye kaham krung khe kchang kchang khe India bai Pakistan kchang krung kaham khe tong ni hing khe bo santi chukti no jang bai jang bai ma mane nai hing ye India ni deing yo pho sa ye khnari ha.